Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Warriors a hunga di dos tempo sin Stephen Curry pa motibo di otro lesion. Ta anota un total di 21 three pointer pa derota Houston Rockets 121-94 y a tuma delantera den serie di 3-1. Tabata Klay Thompson cu a step up den di dos tempo pa resulta top scorer cu 23 punto. Curry su lo tin cu keda 2 siman sin por hunga. E mayoria di fisioterapistanan di Aruba bin hunto fin di siman pa un curso duna pa Rob van Waningen di Corsou. Despues di basta tempo organisa un curso cu mas bien ta pa tur fisioterapista ta riba e mesun liña. Loke hopi di nos a haya caba, pero door cu e añanan pasa tin cos nobo tambe, anto esaki ta algo en principio nobo, pero basa ariba estudionan cu a wordo haci ultimamente, anto riba eseynan awor aki nan a bin saca un protocol, anto esey ta loke nos ta hayando awor aki. Mi toca un bira fisioterapista aki na Aruba, no? En principio si, e damanan ta hopi mas conoci pa ta fisioterapeuta hoy en dia, pero nos tin un par di caballeronan ta bezig, ta bay studiando, pero e damanan awor aki ta overheerst nos. Nos papia di organisacion mes, el a cuminsa draai bon na Aruba mes? E organisacion semper tabata draai, pero naturalmente nos ta hopi den background, nos no ta haci hopi publicacion, pero awor cu nos a bisa no, ban mustra cu nos ta den comunidad, nos mustra hendenan tambe cu nos ta bezig pa drecha dus nos cualidad na Aruba, y esey dus ta cuminsando dus cu cursonan asina aki. Y esey ta un parte positivo, no? Cu bo ta mustra bo cap, hey, ken ta fisioterapista? Bo sa cu tal persona ta fisioterapista? Exactamente, esey ta un pregunta cu nos ta hopi biaha, dus di mi mes patiëntnan tambe cu ta bin bisa mi, bo sa kico, hey, ma dokter manda mi fisioterapista, pero mi no sa eigenlijk cua ta fisioterapista na Aruba. Anto ora nan tin cu yama AZV of nan ta bay SVB, nan ta bisa bo sa kico, cua ta e lista di hendenan. Pero awor aki nos ta bay cuminsa trece nos mes mas den comunidad, pa nan sa tambe kico ta e trabou di fisioterapeuta y kico ta ken ta e fisioterapeuta na Aruba cu bo por acudi esaki dje cu ta miembro di e asociacion. Y naturalmente clubnan deportivo ta esa tambe. Ken ta fisioterapeuta cu nan por haci uso di nan tambe, no? Exactamente, esey ta como. So, nos tin varios miembro, ami mes ta traha hopi aña cu RCA, nos tin un miembro awor aki cu ta bezig cu teamnan di futbol y varios di nan ta den comision medico tambe, dus nos tin hopi fisioterapeuta cu ta activo awor aki den deporte. Ja. Y nos mira toch seminario aki ta positivo so pa tur e fisioterapistanan di Aruba. Si, ta hopi positivo pa tur, paso nos a yega dus awor aki na un acuerdo dus cu e seguro en general, dus cu AZV, cu nos tin cu mantene nos bijscholing y nascholing mas halto cu ta posibel. Y esey ta e parti awor aki cu tur hende aprovecha tambe cu dor cu ta na Aruba pa haci'e. Fisioterapista di AZV tambe tabata presente. Nou, het is hartstikke leuk, want wat we doen is eigenlijk een cursus over verslaglegging en methodisch handelen. En dat is direct gerelateerd naar de kwaliteit van de zorg wat betreft de fysiotherapie. Er is veel nieuwe informatie gekomen in deze seminar, laten we zeggen. Ja, er is veel nieuwe informatie en up-to-date informatie en dat is heel belangrijk. Ja? Te up-to-date blijven, zeker. En voor AZV zelf is het ook belangrijk om, hey, die fysiotherapeut is nieuwe informatie en jullie moeten het weten, hè? Die fysiotherapeut. Ja, en ook omdat we dan goed in gesprek kunnen blijven met wat er in het werkveld speelt. Als AZV. Dat we zelf ook op de hoogte zijn en dat we eigenlijk dezelfde taal spreken, hè, als het ware. Over de nieuwste ontwikkelingen. Tennis arm, e problema cu ta bin hopi dilanti. Het is juist een methode om te zorgen dat je goed inzicht krijgt in wat de vraag van de patiënt is. Dat je aan de hand daarvan goed onderzoekt van wat nou precies mis is met die arm. Zodat je heel secuur je behandeling kunt doen. Dus eigenlijk ga je van een receptje, wat vroeger werd gedaan, hè, van een tenniselleboog, ah, dan moet ik dit en dit en dit doen, weet ik van tevoren. Nee, we gaan het heel individueel maken voor die patiënt. Van wat is er nou precies aan de hand en ja, wat moet hij uiteindelijk weer kunnen? En ja, voor de een is dat anders dan voor de andere. Want een tennisser die moet weer sneller, dat is een andere behandeling dan wanneer je eigenlijk gepensioneerd bent en je speelt alleen nog recreatie, domino. Alhoewel, dat is nog maar de vraag, dat zie ik toch nog eens heel erg hard aan toe gaan. Veel vragen voorgekomen in deze seminar? Ja, maar wel hele, hele belangrijke vragen. Die vragen die komen uit inzicht. Dat je echt ziet, nou, we denken erover na en we maken stappen in dat proces. En dat is natuurlijk wel belangrijk. Zo, je ziet er achteruit een goede seminar. Ik denk voor mij, van, als ik kijk naar de collega's en wat ik terugkrijg uit de collega's, dan denk ik dat we er allebei wel wat aan hebben. Want ik leer natuurlijk ook van de collega's.